Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni taq shvlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 31 ciq kèní 47 ciq høq rølv́m íe. Ngà nø ngà dvpvt shvkse wv́ngshø̀ng we í nìnø ngà shvkse kà nø mvdøng. Ngà dvpvt shvkse wáshú nø dvgá tiq gø èv́lānge. Ang ngà dvpvt shvkse wáshì lòng gø døng we ngàí shá ngòe. Namaqí Yohan svng røt dèzv́r bǿshà ke ang gø døng lòng dvpvt shvkse wáshì bǿì. Iwe ngà yadø wvng we nø rvgaq tø̀m vsvng í ngà dvpvt shvkse wáā rà rvt wvng we mø̀í. Namaq gønshaq chutchv́ng lúnlv́m dvpvt lè ngàí shø̀nò we íe. Yohan nø gá we svmi gwìn tiq lòng dø í nø namaq gø ang gá lòng taq tiqchàmcè dèbù bǿshà. Iwe Yohaní shvkse wàò lòng mvdv̀m té ring we shvkse kà nø ngà yv́ng v̄le. Wa dvdv́nglv́m Vpèí ngà svng èzøng we bv̀nlì nvng ngàí wàngò bv̀nlì rìí ngà nø Vpèí dèzv́r dakngà pè ǿngà we shvkse èwv́ngānge. Ngà svng dèzv́r dakngà pè Vpè gø ngà dvpvt shvkse wáshì bǿì. Ang kà svng namaqí kadvgvp gø mètá dánøng. Ang mv̀rshv̀m svng gø mèyv̀ng dánøng. Ang mòngkà gø namaq nøt vdòngø mèrínøng rvtnø angí dvzv́r daqà pè svng gø namaq mèkv́mnøng. Namaqí dvciq lvpat gønshaq nø shànshér kàru vdùng taq v̄le èlv́nnøng nø welòng svng nàjángnønge. Iwe shànshér kàru welòng nø ngà dang shvkse wáshì we wa íe. Dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt namaq nø ngà yv́ng svng dí mètánøng. Ngàí nø vsvngí dvgùng èzøngvt we svng lá ngò we mø̀í. Iwe Gvray shóngnøt nø namaq nøt taq màvl we ngàí shá ngòe. Ngà nø Vpè bø̀ng kèní dø̀ng dakngà we namaqí ngà svng mènàtoshà. Dvgá tiq gǿ nø ang vdè bø̀ng kèní di ra nìnø ang svng nø namaqí nàto lúngnønge. Namaq nø tā svng dvgùng vzíkélv́m lòng svng wa èlánøng nø ang tiq gǿ wa vl pè Gvrayí zi ra we dvgùng svng nø mèlánøng rvtnø namaqí kadø wa ngà svng dèkv́mshà ni. Vpè yv́ngø namaq svng ngàí ègo bǿìe mèlv́nnøng ni. Namaq svng golv́m pè nø namaqí nalǿmnøng pè Moshi mv̀ng íe. Moshií nø ngà dang tvnuò nø vrū yà ngà rvtnø namaq Moshi svng èkv́mnøng nìnø ngà svng gø kv́mrà we íe. Inìgø ngàí vrūng yà ngà lòng svng namaq mèkv́mnøng we í nø ngà kàrì svng namaq kadø wa lèkv́mnøng ni a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng lelúnnøng.